Leisang tatbung kaiphun daisangin jong, anom chom hi Nemnu le Nengtinhoi. Lengdang lanu sangin ahoi chung chun, leisang tatbung kaiphun daisangin. Lou sangin chi tang lai lon lon ta. Hopoi, hopoi. Pi ka. Leisang ta. Tau le chun dor ta. Khai le, khai le. Sopite ho, tua hi ka sopi, ka ni te, ka palin te, ka paneo te, ka nu jong umin, chule ama hi te ka kou da. Ka ni nu mama hi, ama ong hi. Tua hi masang lai thil lui thu khat ahin sei diu hin lunghel um mama jengin. Tuin ka ni nu chu phat ga peu te hung houlim phot hen. La kipat ka in. 60, iti kati de. 65, 66 lah vel a chun, keiho ang te so chuti le ka ngah lah lai tah hun. Jilai ja chun, Jamsa area, Jiribam area, Tuilangkol area ti hin tournament nasatah tah ana kibol in, je tournament min chu Ngamboi Memorial Tournament akiti in. Je phat na chun, Nungthut Haosapun cup na hung lah leu, sil ka hen e, ati in. Longphailum Haosapun, sil ka hen e, ati in. Sil ahen ngel un chilai chun, Longphailum chu in 40 ahin, Nungthut chu in 50 ahin, nungah gollhang kibit lai tah tin lai tah ahin, cha chun Phaitol chu in 300, Malgal in ahung no lai tah u. Phaitol khonop lai tah, cha chun tournament Ngamboi Memorial Tournament kiti chu, 70 chung lam in, hiche tau hitin. Hichun tournament loupi tah min ha chun akon uvin, football a chun, Nungthut ten second alan, Longphailum ten first alauvin, hichun Phaitol te kiti thei in 300 chu, cup la dinga kigon un, ala jou lou phat un, sei di het louvin la asauvin, ala phoh u chu abul acheng ong ka neo lai thu ahi ta, aning ka ong ka het tapon, ka hetna chang u, chen u, athunon chang khat hi, ka sopipa toh hung sauving katin, je tabang hun ho chu tulai khang toh kibat ta lou jeh in, lunghel jong aumin, lhaset jong aumin. Jilai a chun tournament kiti chu tua tournament toh kibang talou, chilai a chun ball apeh jong leu buh konga tui kitung ahin, hitabang phat chu Pathen in hichan chu eina phatsan tuchan mu thei chang thei a ka um jeh in Pathen loupina chang hi o, ala chu ka hetna lai chang kah khat hung sauving kati. Tuin, aga pat masang uvin, he Pa Thang in neo khat houlimna ga nei ha o, alunghel dan thu. Tujingkah chu, i sopinu, i unu khat ahung vahlut in ahile, ka ga kihou, ka kihou leu. Naicha cha ucha cheh kana hiuvin, ka hung kihou doh uvin. Hitia chu ka ga um leu. Ama ahung lut nu jipa hi, alasah ka ga sei le, ka unu ha hung thanom in ahile, a chu la chu ka hin sah diu ahi ti chu. Phaitol nungah la kichaina thu ahi a. Tua ken mai kan tu ding. Apren thu khat kam khat kam ni ga sei o. Lunghel dan thu masang lai no len lai khang. Tua in nang. Ipa umin tuna, tak le sanga, hilai a naosapa pa in ka kisuto uvin, ka houlim lim leu, lunghel jong umin, kipa jong umin, tua hi, Phaitol lapi, keiho pen masang ahi tan chi, ana kihe jeh in, asa tamtah jong ana umin, abul achenga patna, ajo chan gei vang ka hepouve, chila kihung san tin, nidang a ana sa hon, nasahna ho chu alhin lou jongle, neihung hilchet diu. Chubana chu, tamtah nasem ho jong paseh hen, naokot na ana umin. Hilai phat vel a hi paseh hen lou hin, ana sah la hi, ana kija het in. Tuni chan in jong, tumasang le len jong, kum khat kaimai lhang a eisah peh uvin. Tumasang chet chun lhamasa pa a chun Mizoram a ahinkho kachan tan. Ama hin asahna hung kana het kha in. Tua hi keihon kahet kham kham kahung sah diu ahi. Khai le, khai le. Hai pa Thang na, nan pat to ye nga. Lol khong ben nang. Tua hi, kani hi nga sei masa kit leng la Tounu hi Singson chanu ana hin Nungthut te, ama Tatbung, Khongsai pa chenna gam Pu Tatbung, Khongsai te khomin lou ahi. Tatbung bung ko ling na hi ni. Hiche thu neo khat na ga sei chet dam mipi masanga. Ipi jeh a na min ahung kisa ham. Ipi jeh a Tatbung, Pu te Khongsai te khomin na lo thei ham ti pa hi min ahet nom de hin na hi ni. Chom lama ga sei yo. Kei hi ka pen ahin, Nungthut te ka hiuvin, Nungthut te chu ka pu te pasal thum ahiuvin, ka pu te Khongsai ten Tatbung gam khon asat un, keipi chu Khongsai chanu ajeh in, chanu bei a kho ka sem thei pouve, na hung diu ahi atiuvin, ka pa te chu a u te toh kivailhah in, pu te khosatna ana sol un, asat kum kum a chun, kei hi ka pen jeng a ahile, kipa um in, pu te khosatna losah ute atiuvin, Tatbung bung ko ling ti a eina sah uvin, ka min hi kana deimo vangin, tuin aloupi dan, alul dan hi, ka dei cheh cheh jeng, ahelouvin jong, Tatbung he jousen, kei hi, eihe jeng leu chun ti hi mipi ka ga vailhah nom nalai je. Aga sei deu, haosapu ang dam nalai na. Ka pu, haosapu, Pu Hemkhojang jong hi, tuni chan in ahinna, Pathen in ahoi nalai, ama vang hi, ateh mama tai ti chu, athuthang ka hen. Kei ana pen dan hi, ka nungah la nupi ho thuti le ka neo la ka min ka jachat pen. Tuhin, tehse ho thuti le kei jong ka teh lam in kum 60 lam ho ka val phat in, ka min lul dan le, ka pa te, ka pu te, ka pi ten, eina choi nau hi loupi ka sa mama jeng in, tuhin Tatbung te jong ahe pha chan in, hepina le ngailutna nei nei cheh diuvin avel a ka hung tem kit e. Tua hi min asei toh bah le hi ni, Tatbung haosapu khun nong chanu khat na nei atiuvin na. Hiche hi ipi ti lam dol a, ama min khosah talou a, nang min joh a na sah u ham? Ama min chu, ama ka golnu chu kei jingkah lama peng kahin, ama nitah lama peng ahin. Eima kholai a, i chen jeh in pute ei ngaina, tute ei ngaina, ei hung bel ti joh a, kei chu ei jingkah lama peng kahi jeh a, kei chu ka chan masa hi, nute ana kihouna uva chun apeng masa sa, numei hile pasal le ana tiu ahin, kei chu jingkah lama peng, ka golnu khu nitah lama peng hi jeh a, kei chu kho chu kana chan masa jo ahi e. Na golnu min chu ga phong lha o. Ka golnu chu le Lamkhoting ahi e, api min lou, Veilam Lamkhoting ahi e, ka golnu chu. Chanu lah a len pen. Pu Hemkhojang chanu lah a len pen hi ama ahin, nikho khat na peng kana hiuvin, kigol dei, kingai dei kana hi, tuni chan in ka kingailut nau hi tan louvin Pathen in ei damsah nalai uve leiset a hin. Ke, tua chu guys, hani thusei chu nahet them diu ahin, ama hi Tatbung bung Kolhing ti pa, ipi jeh a hung kisa ham ti jong hedoh tauvin, tu hin ajo a Jiribam, Tatbung le Sangla chu ahin pat diu ahitan. Pa Thang nang tin choi jo mai the. Ni wa jo si kija nan tin. Leisang Tatbung. Leisang Tatbung la in sa diu e, phaitol dong jao te hi. Kithem hi jong le, ana ngai tau hite. Leisang Tatbung kai phun dai sang in jong. Hilou chu. Leisang Tatbung kai phun dai sang jai lon lon tang ting hilou. Bol pha le phan pha ta le. Nai teng chu nang na hung kai te, ken kai her kha lou kidai chu. Sa tau ta le. Sa ta lou ta in. Leisang Tatbung kai phun dai sang lon lon tang ting mun. Leikol long kai lung ho jouse sangin. Ahoi chungnung nemnu le Nengtinhoi. Ipi ta nunga. Ahoi chungnung nemnu le Nemtinhoi jong aja ve. Tinhoi. Lentinhoi. Ipi ta ga khat khat tha te ti te ala chu ijil masa ho. Aga kichu lai tau ahin, tua la chomkhat na nga u te. Nengtinhoi chu hoilai a chu ga jai te. Hilai chu ken ka ja kha. Ahoi chungnung nemnu le Nengtinhoi. Tang tin mun. Tang tin mun. Ipi ham ba. Jai lon lon tang tin mun, leikot long phai lung. Leikot. Long phai lung ho sangin ahoi chungnung nemnu le Nengtinhoi. Nengtinhoi. Khai le, khai le. Ana kichu lai se vai boi to hen tun sa jeng uvin. Asa khel jong ana hethem u te mipi te hon che kum 50 masang la tan. Ya chu tua hin pat jeng diu, Pa Thang um in, ka Pa Len um in, ka ni nu um in, ka nu um in, lai ka ni jong um kit in. Tua hi thei dan dan a hin sah diu, ana sah khel louva, tehse damna lai na nom u jong le, ana ve uvin nang na lung u hel de hin. Chila koi la jong hilou, ipi jeh a chila hin sem ham ti jong, to jo teng in ngai kit u, tun la chu ngai phot u te. Pan vo le. Leisang a chun pan je. Leisang tat bung kai phun dai sang in jong. Anom chu mi nem nu le neng tin hoi. Lengdang lanu sangin a hoi chung chun. Leisang tat bung kai phun dai sangin. Lou sangin chi tang lai lon lon ta. Leisang tat bung kai phun dai sangin. Anom chu mi nem nu le neng tin hoi. Lengdang lanu sangin a hoi chung chun. Leisang tat bung kai phun dai sangin jong. Anom chu mi nem nu le neng tin hoi. Leisang tat bung kai phun dai, jai lon lon tang ting mun. Leikol long phai lum ho, jouse sangin. A hoi chung nung nem nu le neng tin hoi. Ti chu chu tang. Phatau te, kipa. Na sem am ti pa chu na. Ka sei ta chu le jo va. Ka sei ta. Ka sa le ka sam. Ha? Chila hi ana kisem lona hi. Ka sei abula ka sei bang chun. Tuilangkol area, Phaitol Jamsa, Jiribam area in tournament ana kimangin, hiche a chun, Ngamboi Memorial Cup ana kitin. A cup lah nauva chun Phaitol ten lah dinga, Tangval ana kiting ha, hangsan line la jou louvin, Longphailum ten alah ta jeh un, Phaitol gollhang hon, aphuthuhna jeh le, iti ti dam ahet lou jeh uva, akhonunga ho le amaho kila choina jeh la aphoh hin, asa hon jong kahe kim gam tapouvin, 65 lam, 67 lama thu ahi ta jeh in, kasah khelna um le, kei gol ho le, ana he jousen adih louna te, eina suhdih peh be diuvin, mi kahung temna lai je, kipa hi. Jiribam lhang mite damsel no te o. Jiribam lhang mite damsel uvo. Hiche tournament hi het jing na dingin thil pakhat aumin. Tournament sunga chu kho get kho ko player te chun. Thinggam hi, apek masa te na thai jo te kul apek kiding te athai sa te pi se kui. Hiche chu a memorial khat ahi. Amen, Hagang. Sopite ho, hichan chu tan tuni kho dinga kipa um lheh jeng e hani. Na them mong mong uve. Hello dia dua na sa vang u chun.